Оттон Тааттатааҕы хартыына галереята оҕолор сынньалаҥнарын туһалаахтык атааралларын туһугар айар сынньалаҥ диэн дьарыктары ыытар. Сэттэлэриттэн 12-лэригэр диэри саастаах оҕолор 5 күн устата араас ньыманан уруһуйдуурга үөрэммиттэр, гербарий хомуйбуттар, итиэннэ музейга сылдьыбыттар. Айар сынньалаҥ дьарыктарыгар оҕолор биир бастакынан телефоннарын туора уураллар уонна дьэ сэлэһэ-сэлэһэ араас сорудахтары толороллор, оонньоон да ылаллар. Кумааҕыга эрэ буолбакка, маска, тааска эмиэ уруһуйдаан көрбүттэр, итиэннэ биллиилээх худуоһунньуктар үлэлэрин үтүктэн холоммуттар. Мария Магатырова уруһуйун үтүгүннүбүт. Летний пейзаж диэн ааттаах. Мин уруһуйум бу сылдьар. Мин бастакыбын бу оннукпун гынабын. Онно бу биһи бастакы күммүт. Иккис күммүтүгэр дьиэлэри гынныбыт. Эмдьэн ханна баарый? Бу Дахайдах оҥордугутуй? Бастаан шлифовкалаабыт, онтон краскалаабыт. Ол кэнниттэн акрил лаакынан гыммыппыт. Барбатын гына ардах кырдык түстэҕинэ иин. Бу сырыыга аны таҥаска уруһуйдуу олороллор. Бэйэлэрэ сөбүлээн талбыт ойууларын футболкаларыгар үтүгүннэрэн түһэрэллэр. Төрдүс кылаас үөрэнээччитэ Арылхан Антипин пицца кырбаһын оҥорбут. Үлэтин биир бастакынан бүтэрбит. Фенынан куурдан баран тута кэтээри сылдьар. Мен бу маны акриловай красканан уонна фломастерынан уруһуйдаабытым. Уонна төһө астыннын, төһө табылынна? Ну, үчүгэй астынным. Краска арааһын туттабыт, араас техника көрдөрөбүт. Оҕоҕо оннук интэриэһинэй быдан. Хастаан материалы ханнык баҕарар красканы туттарга. 2 күн өрөөбүттэрэ, ол өрөбүллэригэр уотун тулуйан, тэһийэн, нэһиилэ олороннор кэлбиттэр, хаһан барабыт иин диэн инньэ гынан оҕолор сөбүлээбиттэр. Бу курдук оҕолор сынньалаҥнарын бэрт туһалаахтык атаардылар. Баҕалаах оҕо элбэҕинэн итини сөбүлээн сылдьалларыттан хартыына галереятын үлэһиттэрэ хас каникул ахсын маннык дьарыктары ыытарга сүбэлэспиттэр. Парасковья Татаринова, Степан Атастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.